ADC hapang ha bakha Karbi Anglong no 2 acres Karbi Bhavan House tangnani bagwi. Land ni detail tongo Muaja Jirania, Khatian nong 23, plot nong 2832P, area 2 hectare. TTADC Woodland koktwmao saimankha, thangnai 27/9/2023 salmario Executive Committee meeting o Karbi Anglong no 2 acre khe ha rinani hwnwi pass wngjak. Abo hai kheno rijakha ADC ni ha Karbi Anglong no. Kok khe Tiprasa rok ha ha hwnwi sanlaio, phiyaba tamoni bagwi aswk ha kwbang Karbi Anglong no bakjakha, lukurokni thani swngmung achai phaikha. Bisingo tamo kok huijak tong? ADC Tiprasa no ha rinani phurkhe land power kwrwi hwnwi Tiprasa ni ha ni mung kwrwi. Yango rijakha kwlaisa khe Karbi Anglong no 2 acre ha, ADC ni ha 7000 hai ha tongphano tabuk kubuni borok ADC o ha phaiwi thinango ADC bwswk chikonwi thangnani phasingo swngmung achaikha nini ani joto lukurokni thani. Tabuk kubun hasteni lukurokno ADC ni ha rimano twino dal bidal party rok swngmung achaijak. Phiyaba kaisa kok bisingo tongo, Tiprasani bagwi bo Kaziranga Guwahati o bo Tipra Bhavan mannai hwnwi salaimani bisingtwino rijakha ha.